Torè jâgâ, sè bâgiyân kalambhi kettat rè sabâ', sè naradhâng sabâ', sè matao aurat sabâ'. Jhâ' kalambhi rèng binè' pas la bâdâ'â bhâi, Ka'. Sè pas model ta' bu-ambu, ya Allah. Lambâ' daster atutup kabbhi. Panabit togel daster, Ka'. Karè ghândhina ngarè atalè duwâ' dâ' iyâ. Panabit talè duwâ' jiyâ pas aobâ karè sèttong malang dâ' iyâ. Mangkèn sè palèng anyar adâ' talèna, Ka'. La ghulâ sè ketton ma' cekka' èpakatèng ka apa kalem? Oh, ya Allah, ya Allah, iku arè, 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 pamolè, pamolè jâ, pamolè. Pamolè, pamolè. Molè. Mon kakè ta' molè, engko' sè molèya. Ya Allah. Iku. Ana' anjing ngèdhing, yâ, Bu. Èpatèdung, èpatèdung, aghellâ' aghulubuk kakè. Jhâ' aghuli ana' ngèdhing, jâ. Mara kanèserrè tang kanca, Bu. Mon pasa'an jhâ' angghuyaghi, kanèserrè tang kanca rèya makè engko' jhâ' lebur kèya, Bu. Jhâ' engko' normal. Allah. Adâ' can sè lakè', "Masya Allah, cantiknya." Paling tercantik di dunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Rambutnya terurai rapi, tongkengnya raja sekali. Ngakemmè, Lè', kakè. Apa empessat? La haula wala quwwata illa billah. Berarti lakar niat akemmè dâ' enna' kakè jâ. Èdingngaghi, rè. "Idza da'ar rajulu imra'atahu ila firasyih." Mon bâdâ rèng lakè' ngajhâk tèdung ka binèna, ngajhâk tèdung, bânnè ngajhâk ngangko' bâto, yâ. Ngajhâk tèdung, fa abat, pa' ta' ellem, lesso, Ka'. Bâri' marè. Jhâ' kopa' kakè sè koca', Bu. Oh. Oh, iyâ. Ta' betah sakalè. Pas ta' ghellem èajhâk sè lakè', lesso. Fabata ghadbana 'alaiha. Pas sè lakè' peggel samalem. Ma' ta' peggel jhâ' sè lakè' abân-emban kadhibi'. Jhâ' rèng lesso, Tat. Pala lesso kabâlâ ka sè lakè'. Apa ca'na kakè, Ka', engko' tèdung la thok-nyèthok dhibi', ko'. अब किया बनाए तो दिल क्या करे। Ma' ètemmo jhâ' ponakan Amir Khan, ko'. तुमसे दिल को बनाए के दिल क्या करे। Allah, la dâ' iyâ kakè bukka. Karo èberri' co'-konco' lèkè la. Sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor ka Allah. Sareng Allah ètakdir tapangghi, ètakdir apolong, samoghâ'â bânnè coma è kalampès sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna apolong. Torè budiyân patang sarè, ghi. Karna likulli mu'min yaumal qiyamah syafa'ah, tiap mukmin bisa nolongin. Mon sampèyan salamet, Kholil Yasin mon tadâ', sarèyaghi è lowar. Mon Kholil Yasin salamet, sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Iyâ, mon padâ ta' salamet, kèng mandhâr padâ'â salamet. Hadirin, bulân Rejjeb nèka tamaso' bulân sè saè nèka, Pak Operator, jhâ' obâ kèya. Sip. Iyâ, huna sip nèka, jhâ' obâ kèya. Èdu'aaghina mandhâr maso' sowarghâ bân selde sellem biyân. Cek, saè nèka. Ta' osa budhâ tal-pentalla. Ma' lèbât jelas, yâ, Bu. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Rejjeb nèka tamaso' bulân sè istimewa, ngghi? Salah satu keistimewaan Rejjeb, Èstona ajunan ampon onèng, kèng bi' dân ghulâ mangkèn èpaènga'a tako' bâdâ sè loppa. Malam ini adalah malam Jumat terakhir di bulan Rajab. Karena besok ini sudah tanggal 29. Berapa? Al-Habib Ali ibn Habib Hasan Baharun menulis dalam satu kitabnya, bâdâ sèttong amalan. Nèkè insyaallah ajunan la onèng kabbhi nèka, onèng kabbhi, kèng bi' ghulâ èpaènga'a tako' bâdâ sè loppa. Baik ajunan nèka lagghu' sè ajum'at otabâ sampèyan sè lo' ajum'at, ketika khotib ongghâ dâ' ka mimbar, ajunan maos, "Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah," jumlana 35 kalè. Sèra sè maca nèka ketika Jum'at terakhir, ketika khotib ongghâ maca'a khotbah, èbâca 35 kalè, maka selama sataon sampèyan bhâkal negghu' pèssè malolo. Sè penting alako. Ta' alako terro pèssè dâ' iyâ. Ngobu tuyul, Bu. Alako, tapè sè ngamallaghi nèka bi' Allah èpaghâmpang. Orèng jhâ' amin. Oh, amin ghâllu, ter bisa ngamallaghi. Karena orèng nèka mon bi' Allah ta' èbèrri'na rejhekkè, Ka', makè alako ta' lem hasèl. Bhender? Mon kadhung apes, nyarè otangan ta' lem nemmo. Bhender? Sala nyarè otangan ta' lem nemmo, otang ètagi orèng. Bhender? Bânnya' otang ngèdinna' rè. Bâ' ngoca' bhender ghi' buru. Bâjâr. Bâjâr. Padahal sè ngoca' jâ sè andi' otang jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nèka sebagai usaha batin. Usaha zahir, ya alako. Usaha batin, maca ghi' buru, bi' Allah bhâkal èpaghâmpang, hadirin. Amin. Anapa? Karena Allah adhâbu sanèka, "Al-kasbu minka wal haslu minni." Kakè sè alako, sè mahasèl sèngko'. Artèna, dâ' remma ma'lè bi' Allah èberri' hasèl bânnya', maka kodhu bâdâ usaha du'a, hadirin. Karena lako nèka makè la padâ lakona, hasèlla ta' kèra padâ, Ka'. Bân tatangghâ ta' kèra tatangghâ, tarètan ta' padâ rejhekkèna, bhender? Kembhâr ta' padâ. Lakona padâ, ajhuwâlân abhâreng, pèssèna ta' padâ. È mabârâ' jhuwâl satè bisa mellè sepèda, è matèmor jhuwâl satè sepèdana nangghing jhuwâl. Ghemmet bân dal-modalla. Padahal sè ajhuwâlân arampak, sè èjhuwâl padâ dua makom. Bâdâ makom tajrid, bâdâ makom kasbi. Kholil Yasin bân ajunan sè hadir, nèka makom kasbi, alako ghâllu, baru ollè, ghulâ bân sampèyan nangghing nyarè pèssè. Bâdâ makom tajrid, rè, sè è dâlem ruangan, rè. Arè ta' nyarè pèssè, pèssèna sè nyarè kèyaè. È dimma bâdâ kèyaè ngala' derrep? Bâdâ kèyaè akuwik. Bâdâ kèyaè jhuwâl jhuko'. Tèngghu kèyaè makè ta' alako. Dâlemma rajâ, pondhugghâ rajâ, tokona, mobilla, binèna. Pentong bi' ko' marèn itu. Wah, nyangghuwâ binè drum mon kèyaè bi' kakè. Ata' tako' kennèng bâlât dâ' remma kakè, jiyo. Binèna rajâ. Kok. Ana' anjing ngèdhing, ya, Bu. Èpatèdung, èpatèdung, aghellâ' aghulubuk kakè. Ca'na ghuli ana' ngèdhing, jina. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ makom tajrid, bâdâ makom kasbi, Ka'. Mangkana, mon ulama nèka ngangghuy dhâbuna Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Sadhâjâ bhârâng sè odi', sè aghâremmet, sè bâdâ è bhumè, ètangghung rejhekkèna bi' Allah. Orèng nèka èentarè rejhekkè. Mangkana ghulâ bân sampèyan, mon nèndhâ èlmona kèyaè, kèyaè nèka neng-enneng, polana neng-enneng adzikir molang. Tawakkal ka Allah, rejhekkè èentara bi' rejhekkè, tageppok bân rejhekkèna. Kèyaè neng-enneng, rejhekkèna nabâng. Kaulâ bân sampèyan, sampèyan ètabâng rejhekkè, sampèyan nabâng rejhekkèna, apoter ta' bu-ambu atowab dâ' iyâ. Padâ patang nabâng. Tapè, engkèn, makoma laèn, Ka'. Makoma la. Kaulâ bân sampèyan nyarè pès. Mon kèyaè èsarè pès. Rè, apa nyamana, rè? Sapa sè lo' tao? Sèngko' cè' bugeng engko', dè. Ta' tao, cè'. Iyâ, maksodda kan mineral, dè, iyâ, ra. Wah, aèng. Kapan ghântheng nyanggu bugeng orèng begitu. Aèng mineral nèka, nè. Kaulâ tanya'a, bârâmpa arghâna nèka? 2.000. 3.000. Iyâ, iyâ, 2.000. Iyâ. Wuh. Engkabin sakalè, biko. Cocok. Aèng mineral nèka arghâna 2.000, ghi. Nèka sè 2.000 mon ètegghu' dhâghâng, Ka'. Mon ètegghu' kèyaè, 100. Ètegghu' Habib 200. Èngghi, kan? Ma' laèn, makom ma' ta' padâ. Kaulâ bân sampèyan makom kasbi, kèyaè makom tajrid. Kaulâ bân sampèyan sè ngèbâ apellowan è pasar, paju nèng 2.000. Kèyaè èyaterrè ta' noro' ngangko', 100. Bhender? Tok, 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 tok. Assalamualaikum. Pasèra? Kaulâ, Kèyaè. Dhi kamma? Dân kaulâ dâri Kalampès Tèmor, Kèyaè. Bâdâ napa? Ta' langkong, Kèyaè. Ana' kaulâ ghellâ' maèn bal. Molè dâpa' ka roma pas ngacamong, akantha kadhibi' enga' rèng kasètanan. Nyo'on barokah, Kèyaè. Tako' kèng kamaso'an jin. Bi' kèyaè ngala'aghi aèng. Pas èbukka', pas èca'-maca'aghi bi' kèyaè. Ca' ghellâ'. Iyâ kan rahasia sè èbâca. Mon èpakèdhing ka empèyan ta' mènta maca dhibi' empèyan. Iyâ jhâ' sa'-kasa', iyâ jhâ' rèngan rahasia. Marè èbâca bi' kèyaè pas èsèrèpo. Enjâ' ta' jebbol mè' kakak. Ca'na tokang salon, mandhâr jebbok. Enjâ' ta' jebbol. Apa jhâ' tinggal makè jebbol ta' noro' andi' sampèyan. Tokang salon ngetter, jo. Palèng apèsowan pappa'an ta' kaè holil jhâ' èko. Enjâ' dhiddhi' kakè. Marè èsèrèpo bi' kèyaè pas èbâghi. Nèka. Bâghi ka pottrana ghi, ènomaghi, maca'aghi bismillah tello kalè, maca'aghi sholawat jhâ' anyabâ 1000 kalè. Insyaallah matè èko. Ghi, Kèyaè, sakalangkong, Kèyaè, amit ghun langsung palèman. Èyatorè. 100. Èsèrèpo sakalèyan, ajâ mon sè entar ka sorang, mon pas sè entar ka duwâ' bâdâ bhârengnga. Pagghun 100 nyongkem ghân sèkeddhân, Bu. Oh, èbâghi duwâ' pèssèna. Cè' pènterra rèng Kalampès. Ajiyâ sè marogi ka kèyaè jiyâ. Mon pas entar ghân ka duwâ' pas èpèsa songkem. Kopi bân nasè' abi' du pèrèng. Songkemmenna pagghun 100. Untuk pa' karèng dinna' ngara. Palèman, palèman, hadirin. Kalagghu'na ghi' lagghu'. Marè abhâjâng sobbhu ra' tèra' tana. Tok, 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 tok. Assalamualaikum. Sèra, bâh. Mas sampèyan sè bâri'? Èngghi, Kèyaè. Ghulâ, Kèyaè. Ma' abâli polè, kèng ta' bârâs ana'na. Alhamdulillah, Kèyaè. Pas jhudhu, pas bârâs, Kèyaè. Ma' abâli polè. Ta' langkong, kancèngaghi, Kèyaè. Tako' panyakèt ta' abâli polè, Kèyaè. Èngallaghi aèng polè bi' Kèyaè. Sè bâri' èbâca polè bi' Kèyaè. Arapa ma' tèghâ dâ' iyâ, Ka'? Mon ta' andi' lo' dâ' iyâ, dâ' iyâ ta' andi'. Andi'. Iyâ, jhâ'. Mara neng-enneng. Èberri' aèng polè, èmaca'aghi polè sè bâri' bi' kèyaè. Èsarèpo polè. Jhâ' lo' èpakajâ, Ka'. Tako' èpènthong bân sandal, ko'. Èsarèpo pas èbâghi, nèka. Mon la bârâs, nèka ènomaghi bân marè abhâjâng, ghi. Mangkèn marè bhâjâng sobbhu dhâggi' bâghi, marè bhâjâng dhuhur bâghi, marè bhâjâng asar bâghi, marè bhâjâng maghrib, marè bhâjâng isya. Ghi, Kèyaè, sakalangkong, Kèyaè. Langsung, Kèyaè. Torè. 100 polè. 100 polè. 100 polè. Dâpa' ka bârâ'eng masjid, abâli polè. Ta' langkong, Kèyaè. Napa polè? Èpacokopa bârâmpa arè nèka, Kèyaè. Oh, nèka patadâ' arè mangkèn, ghi. Dhâddhi bân marè abhâjâng lèma kalè, dâ'raghi patadâ', isya dhâggi' tadâ'. Oh, èngghi, Kèyaè. Sè lagghu', Kèyaè. Lagghu' bâli polè kanto, sè. Torè, mon sabulân bârâmpa rèya? 3 juta, Ka'. Arè karo nyarèpo, rè. Ghi' lo' mècet, Kèyaè. Mon sampè' mècet èkabin kakè, Bu. Mayu. Jhâ' dâ' iyâ, pon. Mayu, ta' mayu. Arè kabiyasaan kalakè neng arè. Ente maca malem Jum'at. Hah? Arapa? Mangkana, anyo'on ka Allah, lagghu' jhâ' kaloppaè, ghi. Ketika khatib naik mimbar, baca, "Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah," èbaca 35 kalè. Pasèra sè ngalako nèka salama sataon sampè' dâpa' ka Rejjeb taon dâteng, bi' Allah bhâkal èpaghâmpang rejhekkè, bhâkal èpanegghu' pèssè. Amin, Allahumma. Kèng ca'èpon ghi' bhuru alako. Ca'èpon ghi' bhuru alako. Pon, marè, Rejjeb marè. Dhiddhi' èdhâng. Bo, ma' bâdâ, ma', loki dissa, jo. Oh, ta' èkatèla, oke. Iyâ, neng è bâng-lobângnga. Allah. Nggak bahaya, ta? Kamu nanya. Pon, mandhâr bi' Allah bâdâ salamet, ghi. Nèka Rejjeb kana terakhir, mandhâr akadhi ghellâ' du'a sè èmaos, "Allahumma barik lana fi Rajabah." Mandhâr è bulân Rejjeb èpabarokah sareng Allah. Sè nomer dua, mandhâr kaulâ bân ajunan barokah dhâggi' maso' ka bulân Sa'ban. Bulân Rebbâ mandhâr barokah. Sè nomer tello', "Wa ballighna Ramadan." Wa balligh, madâpa'a ajunan towan, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, dâ' kaulâ sadhâjâ, Ramadan, dâ' ka bulân pasa, dhâr dâpa'a ka pasa'an kabbhi. Dhâr dâpa'a ka pasa'an kabbhi. Mon matèya tong arè kakè. Mandhâr tong arè budiyân, ta' ènggi? Mandhâr bi' Allah èpasalamedhâ. Kèng mon bisa, mon sèdhâ pateppa' ka arè Jum'at. Mangkèn kan malem Jum'at. Pola sè mangkadhâ mayu. Ada apa? Karena malem Jum'at nèka istimewa. "Yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah au lailataha." Mon bâdâ orèng matè malem Jum'at, maka ta' tapangghi bân malaèkat Mungkar Nakir sama sakalè. Salamet disèksa kobhur. Bilâ bâktona? Molaè ba'da maghrib samarèn Jum'at sampè' sabellum maghrib malem Satto. Dâri ba'da maghrib malem Jum'at sampè' sabellum maghrib malem Satto. Sèra sè matè antara bâkto nèka èsalamettaghi dâri sèksa kobhur. Mangkana ghu'-lagghu', Ka', mon sampèyan arè Kemmès ba'da asar lem-malem pas ghering sara, macem matèya, jâ-kajâ ghâllu, Ka'. Mè' pola dâpa' ka maghrib bâlâkka ènggi. Iyâ, pola jâ-kajâ ta' bisa toro'aghi, Ka'. Kèng mandhâr bi' Allah. Ajâ soro molè kadâ'. Atèghâ abâto' sè aghellâ'. È bulân Rejjeb Nabi Muhammad mènta barokah. È bulân Rebbâ Nabi Muhammad mènta barokah. Tapè sè nomer tello' Nabi Muhammad bânnè mènta barokah. Padâpa'aghi ka bulân Ramadan. Kaulâ serrèng madâpa' è pangajiân Isra' molaè ri'-bâri'eng. Kenapa Nabi Muhammad kok minta di bulan Ramadan agar dipanjangkan umurnya sampai bisa berpuasa di bulan Ramadan? Sebab, pèrengngaghi, sebab kaulâ bân ajunan kalabân nyapo' bulân Ramadan, kaulâ bân ajunan mennang dâ' ka ommat-ommat lambâ', hadirin. Amin. Sampè' Allah adhâbu dâ' ka Nabi Muhammad, "Inni harramtul jannah ala sa'iril anbiya wa ala sa'iril umam hatta tadkhulaha anta wa ummatuka ya Muhammad." Sowarghâ haram ka nabbhi laèn, sowarghâ haram ka ommat laèn, sampè' rèng kalampès maso' ka adâ', ommat-ommat laèn bân nabbhi laèn noro' bunte' è budina sampèyan. Amin, ko, Ka'. Cengngeng. Empèyan mon entar ka pangajiân, mèkkè lo' nyambi ta' aghuli lèkèdhâ, jârèya, Ka'. Ma'lè ètemmo jâ' ghi' odi'. Ngakemmè, Lè', kakè. Hah? Nah. Apa yang pesan? La haula wala quwwata illa billah. Berarti lakar niat akemmè ya dâ' enna' kakè jâ. Perhatikan, saya ulangi. Wis, ampun. Arja lagi lihat tok, woi. Engko' tega tako' dinna' ne. Sapa tana ngedhok ghâgghâr, Jo? Mare cecek nengker jati, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa ketika nyapo' Ramadan? Anapa ma' mènta nyapo' Ramadan Nabi Muhammad? È bulân Rebbâ mènta barokah, è bulân Rejjeb mènta barokah, tapè è Ramadan bânnè abahas barokah, tapè nyo'on padâpa'. Kenapa kok demikian? Karena ghulâ bân ajunan ghân nyapo'ong ka pasa'an, ghân nyapo'ong ka Ramadan, ka'dinto tandhâ omorra sampèyan kèng barokah. Ma' bisa, perhatikan. "Al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fima siwa." Sèttong kabhâghusân kèng èkalakoè bulân Ramadan, maka kabhâghusân ka'dinto ghânjhârânna ètèkel bi' Allah 1000 kalè. Pasèra sè hatam Qur'an sakalèyan è bulân Ramadan, maka padâ bân hatam Qur'an 1000 kalè. Jhâ' karo amin mayu ngajhi. Mon karo ngala' aminan makè engko' tao. Kèng ta' langkong. Ghulâ mangghi katerrangan neng kètab Is'afu Ahlil Iman. È Ramadan nèka sè ètèkel bânnè coma kalakowan bhâghus, makè kalakowan ma'siyat padâ ètèkel 1000 kalè kèya. Mangkana ta' langkong lè'-alè', tradisi sè dâri Jakarta sè maso' ka Kalampès jhâ' ros-terrossaghi. Jhâ' toro' kadhâng mangkèn nèka pan pokol 4, 6 malem pasa'an, pas kaembong neng pèngghir-pèngghir jhâlân, jo. Dâ' emma' kana' ngabuburit. Apa ngabuburit? Nyarè malem. Neng-enneng pèngghir jhâlân. Yâ jhâ' la pèngghir jhâlân bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apaan. Bhender? Pas sè ajhâlân rèya. Sa'-pasa'an pas acalanaan legging. Tao legging kakè, Bu? Salakaèna tèpès èntè'. Ejjhung ghâllu, è. Sala tèpès kettat, Ka'. Ya Allah, kapan èangghuy pas metto bellurân. Allah. Apana polè sè ngangghuy bâk sè molempo? Pas enga' lemper sekken ghâllu talèna. Buk. Ta' langkong mon sa'-pasa'an jhâ' angghuy legging ajâ, Buk. Arapa? Karna an-nadhru bis-syahwah, nèngalè kalabân syahwat, ka'dinto matadâ' ghânjhârânna pasa. Pasana ta' bhâtal sampèyan, Ka'. Kèng mon ngatèla' legging arèya, ghânjhârânna ghummeddhâ sakalè. Ta' kaè. Mara kanèserrè tang kanca rè, Bu. Mon pasa'an jhâ' angghuyaghi, kanèserrè tang kanca rè, makè engko' jhâ' lebur kèya, Bu. Jhâ' engko' normal. Allah. Adâ' can sè lakè', "Masya Allah, cantiknya." Paling tercantik di dunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Rambutnya terurai rapi, tongkengnya raja sekali. Ka', talangkong. Kowe nga' sè ngartè ro kakè, Bu. Lanjut, kè. Torè jâgâ, sè bâgiyân kalambhi kettat rè sabâ', sè naradhâng sabâ', sè matao aurat sabâ'. Jhâ' kalambhi rèng binè' pas la bâdâ'â bhâi, Ka'. Sè pas model ta' bu-ambu, ya Allah. Lambâ' daster atutup kabbhi. Panabit togel daster, Ka'. Karè ghândhina ngarè atalè duwâ' dâ' iyâ. Panabit talè duwâ' jiyâ pas aobâ karè sèttong malang dâ' iyâ. Mangkèn sè palèng anyar adâ' talèna, Ka'. La ghulâ sè ketton ma' cekka' èpakatèng ka apa kalem? Oh, ya Allah, ya Allah, iku arè, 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 pamolè, pamolè jâ, pamolè. Pamolè, pamolè. Molè. Mon kakè ta' molè, engko' sè molèya. Ya Allah. Arè, arè, la ngèdhing dhibi' rè, rè, arè. Ghemmet pasana mon teppa'na kalambhina kakè rè, Bu. Ya Allah, ya Allah. Ta' langkong sa'-pasa'an, torè jâgâ sa'-pasa'an ghi. Torè jâgâ. Torè lè', jhâ' terrossaghi kabiyasaan ngabuburit. Neng-enneng ro' bong-embong jhâ' terrossaghi, karna neng-enneng ro' bong-embong nèka bâdâ duwâ' bahaya. Sè partama, ghulâ bân ajunan bhâkal bânnya' nèngalè kama'siyatan. Sè nomer duwâ', bisa qati'ut thariq, orèng laèn todus sè ajhâlâna mon sampèyan bâdâ è embong. Torè neng ro' po'-compo' saos, hadirin. Neng ro' po'-compo' saos, mandhâr kaulâ bân ajunan salameddhâ kabbhi, ghi. Dhâr kaulâ bân sampèyan bi' Allah èpabhâjhrâ kabbhi. Amin. Torè gunakan Ramadan dengan semaksimal mungkin. Mon bulân mangkèn ta' bisa ngajhi, usahakan Ramadan hatam Quran sakalèyan. Amin. Hatam sakalèyan padâ bân hatam 1000 kalè. Ghi' sibuk ta' bisa ngatamaghi dhibi', saten-bhuntenna masjid sampèyan jhâ' sampè' ta' adârusan marè tarawih. Jhâ' kor palèman ghâllu, adârusan makè samakra', sehingga ketika masjid nèka hatam, sampèyan tercatat sebagai orang yang menghatamkan karena sampèyan ikut menyambung satu makra dari semua hataman itu. Jhâ' nèndhâ rèng kokop, mon è kokop nèka wa-towana neng è adâ'na masjid, kopi bân kocor sè èpatadâ'. Nè'-kènè' ngèro', nè'-kènè' maso', maso' nè'-kènè'. Darusan, adâ' 3 jam ollè neng salèmbâr satengnga. Cèkot-pelkot, "Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kafaru, kafaru wa kadzabu bi abi, bi abi." Rèng lèbât nyambit bâdhu Qur'anna jhâ' congè, ko'. Torè nè'-kènè' nèka jhâ' endhâ ngajhi ghâllu, jâ-rajâna torè ngajhi. Jelas? Kèng ta' langkong rèng Kalampès, mon sa'-pasa'an nèka ngajhi bâtessè, karna kol 3 dhâggi' orèng Kalampès jâgâ'â polè, tako' sampè' aghânggu ka orèng tèdung. Jelas? Orèng tèdung rè cem-macem rèng Kalampès, bâdâ rèng tèdung nèka monyè sek-kersekkan dhiddhi' nèka pas ta' lem ngèdhâ. Bâdâ kan? Bâdâ rèng tèdung jiyâ makè è bâbâna jidhur ètabbhu ta' lem ngèdhing. Kan cem-macem lakèna empèyan. Empèyan kan bâdâ lakèna kènèng seddhing, tah dâ' iyâ, ro? Bâdâ kan? Iyâ bâdâ makè la ègurdhut ta' lem jâgâ, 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 jâgâ. Ah, baru jâgâ. Orèngnga sè jâgâ. Wah. Rèng tèdung rè cem-macem mangkana. Kasih batas waktu. Saya pernah lewat di bulan Ramadan, karena ghulâ biyasana malem pagghun ngèssè ceramah malem. Palèman dâri pangajiân kol 2 pagghun bâdâ darusan, hadirin. Perhatikan, tasywisyun naim, aganggu orèng asarèn, bidzikrin au qiraatin, baik èganggu kalabân dzikir otabâ èganggu kalabân ngajhi Qur'an, hokomma haram. Bânnè ngajhina sè haram, tasywisy, mengganggu orang tidur, baik itu bi qiraah, baik itu bidzikrin, hokomma aganggu nèka haram. Dhâddhi mon kol 12 bherri' bâtes bâkto, kol 12 nèka palèng eppol ta' ollè lèbât dhâri kol 12. Mon kol 12 pagghun ngajhi, èntarè bi' po-seppona. "Ambu, kana', ambu." "Arapa, Ka'?" "Kol 12." "Arapa mon kol 12?" "Kol 12 jâ, Cong, bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'." La kol 12. Tèngghu mon kol 12 ghu ta' jhârum lanjhâng, perres. Dhâddhi mon la kol 12 malem, makè ngajhi pa' lebura dâ' remma, mik attas patè'è, mik bâbâ. Wa, teppa' karè ngapa dinna' rè, Bang? Mik bâbâ patè'è. Mon sè bâbâ odi' aghârâ. Mandhâr bi' Allah èpadâpa' ka Ramadan bân mandhâr bisa ibadah kalabân samporna. Amin. Amin. Kalau sudah selesai Ramadan, walitukmilul iddah, walitukabbirullah. Kalau sudah sempurna hitungan, maka bertakbir kepada Allah. Anapa? Tepat di malam hari raya itulah semua manusia kayaumin waladathu ummuh. Dusana sè ka Allah sampèyan èsapora tadâ' sakalè, Ka'. Amin, Allahumma. Mangkana atakbir. Ya Allah, mon è kalampès nèmon sè las-tellasan ghulâ ngèdingngaghi kajâ' bân nyaman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Èbukka' labângnga masjid, adâ' orèngnga sakalè, ghu ta' HP tompangngaghi ka mik. Ternyata HP-na sè takbiran. Orèngnga nyomet mercon è lowar. Dua. Aleddum mik lagi. Yeh. Dua. Kapan pokol 10 nè'-kènè' ngèro' ongghâ polè. Ongghâ, ongghâ, ongghâ takbiran, ètelpo-telpon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Ya kan ta' kowat jâ' ghi' kènè'. Allahu Akbar walillahil hamd nèko. Ya mon ilhaman ang temis nari jâ. Sè seppo-seppo takbiran, sè seppo-seppo ka masjid, sè kènè' insyaallah noro' bunte', sè kènè' jâ' endher berri'i mik ghâllu, ghi. Karena dusa ka Allah sampèyan ampon tadâ', dusa ampon èsapora kabbhi, maka karè padâ manossana mènta sapora. Jhâ' coma cokop è HP. Kami atas nama keluarga besar Bapak Ahmad mengucapkan minal aidin wal faidin wal bodreksin wal panisilin. Mènta sapora, ghi, mènta sapora. Ma'lè dusana tadâ'. Jelas? Mènta sapora. Sè lakè' mènta sapora ka sè binè', "Lè', sapora, Lè', yâ. Ko' ta' bisa dhâddhi rèng lakè' tanggung jawab. Bâlânjhâ bâri'-bâri' bânnya' korang. Sapora, yâ." "Padâ, Ka', ghulâ saporana. Ghulâ nolè ta' ghellem mon èajhâk." Ngako, ngako. Ah, rè dusa lo' èghâressa rèya. Lagghu' sengka. Sè alep-cellep pas mandi. Bâdâ sampo dâ' iyâ. Lagghu' marèn sobbhu. Marè sobbhu èlang temmo ka dâpor. Èkalakal sè lakè'. Èkabâlâ hadis iyâ. Kèdingngaghi, rè. "Idza da'ar rajulu imra'atahu ila firasyih." Mon bâdâ rèng lakè' ngajhâk tèdung ka binèna, ngajhâk tèdung, bânnè ngajhâk ngangko' bâto, yâ. Ngajhâk tèdung, fa' abât, pa' ta' ellem, lesso, Ka'. Bâri' marè. Jhâ' kopa' kakè sè koca', Bu. Oh. Oh, iyâ. Ta' betah sakalè. Pas ta' ghellem èajhâk sè lakè', lesso'è. Fabata ghadbana 'alaiha, pas sè lakè' pegghel samalem. Ma' ta' pegghel jhâ' sè lakè' abân-emban kadhibi'. Arè, èdingngaghi rè, amallaghi rè. Ko' bânnè entar aghâjâ', kè mon ta' aghâjâ' ngèdhâ sampèyan. Pa' ta' ellem, maka dâ' remma ca'èpon Kanjeng Nabi, "La'anathal malaika hatta tusbiha." Maka orèng binè' nèka èlaknat bi' malaèkat sampè' maso' bâkto. Jhâ' rèng lesso, Tat. Pala lesso kabâlâ ka sè lakè'. Apa ca'na kakè, Ka', engko' tèdung ngalathok-nyèthok dhibi', ko'. Arè hokom rè, Bu', hokom rè, Bu', parlo èpadâpa' ghi. Kèng mènta sapora ka tatangghâ nèka ta' langkong, hadirin, sè èsapora nèka mon sala. Kèng mon urusan bâdâ haqqul adami ta' cokop sapora. Mon toman la'-ngala' pabâli ghâllu. Oi, mon andi' otang bâjâr ghâllu. Mon toman co'-ngèco' pabâli ghâllu. Jelas? Makè mènta'a sapora mon bhârângnga ta' èpabâli, ta' bisa. Sapora nèka untuk sala, untuk dhusa. Kèng mon bâdâ bhârâng sè èkala', harus dikembalikan. Haqqul adami nèka berrâ'. Mangkana, torè, ghulâ bân sampèyan pabhendher neng-enneng nèka, pabhâghus bân tatangghâ nèka. Torè ghulâ bân sampèyan sè ètè'-dântè' nèka coma matè, mandhâr bi' Allah ghi' èpalanjhângnga omor. Kan karo matè sè èdântè', kan? Sampèyan kala' ghi' bisa aghellâ' ta' kèng polana ta' ètemmo sè matèya bilâ. Kala' bisa aghellâ' polana ta' tao. Padahal bisa saja sè hadir nèka omorra bâdâ sè korang 3 arè. Wah, towa' ka engko' dâggi', Ka'. Coba hahaha kakè, Bu. Terlanjang omor dâ' iyâ. Yâ arep matèna ko'. Ter padâ salamet. Ter padâ tekka hajat. Ter padâ abhâjhrâ. Bân samoghâ apolong è sowarghâna Allah. È bulân Rejjeb mandhâr barokah. È bulân Sya'ban mandhâr barokah. È bulân Pasa mandhâr bisa asamporna ibadah. Pong ghânjhârân èkel-tèkel. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Apa? Hah? Korang abit? Mayu. Empa' abiddhâ bi' ko'. Cè' nyamanna. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Pangajiân kèng ngampong ka pondhuk, la ta' èbâghi molè ko'. Bânnè karo èkalampès, makè èdurjân padâ malem Jum'at satèya. Anu, anu, ghulâ ghi' ngallèya pahomone. Ta' ngèdhing bhertè ghi' ca'èpon santrè, mon malem Jum'at padâ bân matè orèng kafir, Pa', 70. Ajâ mon sakalèyan, mondhuk aja. Tos 40 orèng kafir matè, Bu. Anu aghi' entar ka Palestina mon tello kalè, 210. Orèng kafir matè. Mon pakan. Bânnè karo orèng kafir sè matè, makè sè lakè' rè talka, Bu, mon kènè. On. Dhidhi' èdhâng ma'lè padâ tekka hajat, èngghi, Ka'? 40 mennit. Nèka mangkèn ampon pokol 11, pokol 10.30 lèbât 10. Itu waktu istiwa. Dan ghulâ ghi'... Hah? अब क्या बनाए तो दिल क्या करे। Ma' ètemmo jhâ' ponakan Amir Khan kok. تم سے دل کو بنائی کے دل کیا کرے۔ Allah, la dâ' iyâ kakè bukka. Karo èberri' co'-konco' lèkè la. Mara jhâ' la rèng acaramè soro alagu, ta' èkennèng bâlât kakè. Mon pa' karè ngapa dinna' rè? On, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang. Mandhâr bi' Allah tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Mandhâr bi' Allah padâ tegghâ hajhât. Mandhâr bi' Allah padâ lanjhâng omor. Nyo'on sapora sadhâjâ bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher, kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Sè èpadâpa', sanaos sampèyan ghâjâ' mandhâr bâdâ'â manfaat. Èngghi, Ka'? Bu', nyo'on sapora ghi. Mon atoro' kakè jâ lèca', Bu'. Korang èterrossaghi. Korang mon ta' tegghâ lèca', ta' kèra ambu mon ka kakè jâ. La torot dinna. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Kelampes Timur ada janda pirang, saya siap menikah lagi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.